Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫурт-йӗр, автомобиль тата ҫӗр пурлӑхра тытакансем иртнӗ ҫулшӑн налук тӳлесе татмалла. Кун пирки налук инспекцийӗнче тӑрӑшакансем аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак кунсенче вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Налук тытӑмӗнче тӑрӑшакансене халалланӑ уяв 17 ҫул каялла патшалӑх шайӗнче ҫирӗпленнӗ. Ҫулсерен вӗсен ӗҫ калӑпӑшӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Уйрӑм организацисемпе ахаль ҫынсене, пур шайри бизнеса тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтересси, коррупципе тата парӑмҫӑсемпе кӗрешесси – пур ӗҫе каласа пӗтерме те ҫук. Михаил Игнатьев налукҫӑсене уяв ячӗпе саламланӑ май вӗсен ӗҫ яваплӑхӗ пысӑк пулнине, Чӑваш Енре пурӑнакансен налук тытӑмне ытларах шанма пуҫланине каларӗ. Кӑҫал пур шайри бюджета та налук укҫи пӗлтӗрхинчен 8% ытларах пуҫтарӑнать. Ку, паллах, ҫак тытӑм ӗҫченӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленине кӑтартать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Арина Гавилян.